Alor, donk, sé Bernadette é nou revien avèk Madame Abriel. Se kou-si, èl va parl anou, donk, de son aktivité, nou va dir, d'animatris otour de la lang kréol. Hein ? Voilà, sé bien anba. Anba. Mé té pa, la, lé bon. Lé bon. Donk, bon, bin, koman dir sa, otour d'atelié de trésaz, koman dir sa, navé pa mal de pèrsone d'in sèrtin az. Donk, bin, an diskitan, bin, lé jan la donn amoin plizièr devinèt kréol. É donk, bon, bin, moin, kan i donn amoin, o fur é a mezir, mi noté. Alor, de tanzantan, sété otour de l'atelié de trésaz, ou sinon, kan nou rankontré anou lor d'in piknik, in piknik partaz de l'asosiasion, é bin la, lé jan i koz, i rakont, é bin, moin, mi prené dé not, é voilà, donk, moin na kan mèm pa mal de devinèt kréol, mé doné par lé jan du kartié. É donk, pou moin, kom sé doné par lé jan du kartié, na in gran valèr. É donk, bon, bin, moin la fé dé ti karton, é kan nou resoi lé touris in foi par moi, é bin, avèk mé ti karton, bin, mi fé lé ti devinèt, épi, bon, bin, é on rigol bien, koi, parske tout lé tèlman bien imazé ke... Donk, sété in pé kom dé ti fish, on va dir, o dépar. Oui, voilà, moin, mi fé plito, oui, oui, dé ti fish. Dakor. É apré, kosa ou la fé avèk sa ? Non, bin, sétadir ke nou, kan nou prézant sa o touris dan lé zaktivité, i di amoin sa, bin, akoz i fé pa in liv ? Mé sèlman, bon, bin, pou fé in liv, fo avoir de larzan. Donk la, pou linstan, nou lé ankor o stad de ti kart. Ah, dakor. Ah, le liv va vnir. Le liv va, la pankor. Mé lé dan lidé. Lé dan lidé, voilà. Ah, bin, voilà, lé gayar, voilà, lé gayar. Mé i fo lé fon, donk i fo alé a la reshèrsh dé fon. Voilà. Voilà, ok. É bin, le premié livré ou la mont amoin la, alor, sé koi le tit ? Alor, Nout mémoir lé la. Dakor. Dakor. Sa, alor, sa, koman dir sa, an 2013, nou la fé plizièr ti livré, 2012, 2013, nou la fé plizièr ti livré. Nou la fé in livré sur lé jeu lontan, in livré sur lé sèn de vi lontan. Donk la, nou la mi lé pèrsone ke la transmi anou lé devinèt, nou la mi azot an sèn, avèk, nou la pri dé foto, é zot la rakont anou koman i fezé, i repasé, é nou la retranskri tout sak zot la di anou. Donk, navé in gran travay opré dé zabitan du kartié é pou transmèt anou zot vi lontan. Donk, se livré-la, i apèl Sèn de vi lontan. Apré, nou la fé inn sur Nout mémoir lé la, é le livré lé dan ma min la. Dan se livré-la, nou la rakonté pa mal, nou la fé dé zèksprésyon lontan, nou la fé kèlk ti devinèt dedan, épi osi, koman, dé romans, ti romans. Parske sa osi, koman i di, lé zansien, lé pèrsone ki lété la, bin, i shanté dé shoz, bin, nou la retranskri, nou na le tèks. Ouais. Voilà. Ah, voilà. Dakor. É donk, pou moin, mi trouv ke sa lé vréman, koman, Oui, lé inestimab, ah oui, nou va dir, oui, hein, kom, parske sé kan lé jan i donn aou, zot na konfians an ou, zot i donn aou. Par égzanp, la, nou na la shanson Nouvèl Marié. Pou lé romans de mariaz, pou lé romans de mariaz. Dakor. Apré, nou na koman, Auprès de ma vieille. Sa, ou diré dir amoin kékshoz, mé moin lé pa sir. Sur l'air de machin de Auprès de ma blonde. Oui, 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 voilà. Oui, oui. Ah oui, sa, ou diré, moin la antandu. Apré, nou na Joyeux époux pou le mariaz osi. Ah, donk, mé sé tu vois, zoli zafèr, pa mal de ti truk. Épi, nou na in romans, in ti romans osi. Voilà. Dakor. Voilà. Ok, bin, lé bien. É donk, banna i rapèl bien lé parol, la mélodi, tout sa la. Ah oui, oui, oui. Parske kan i donn lé parol la, na inn i di tèl shoz, lot i di tèl shoz, apré, i fé in konsansus, koi. I di, voilà. Bon, alé. Ah, bin, voilà. Eh bin, di donk. Donk, voilà, zot la fé se travay de kolèkt la. É sa, sé aou, inisiativ aou ? Sétadir ke, oui, a mon inisiativ, mé, koman dir sa, sété in projé ke nou la prézant in projé a la CAF. Ah, ok, dakor. Sé zot la prézant le projé kan mèm. Oui, voilà, voilà. Donk, dan le projé de l'asosiasion Pêcheurs Golette. Golette, oui. Dakor. Nou la prézant se projé a la CAF, donk nou la u la sibvansion. É sé avèk sèt sibvansion-la ke nou la ékri lé ti livré. Dakor. Voilà. É bin, anfin, pétèt mi arèt amoin, mé poukoi ou la u se lidé-la, fé sèt kolèkt de mémoir vivant, an fèt ? Non, parske, koman dir sa, mi trouvé ke lété domaz de pèrd tout sa. Sé sa. Hein, lété domaz, i falé transmèt, i falé ke dan le kartié, lé jan i konésé, épi osi mèt osi sé jan-la an valèr. Ouais. Parske kan i mèt in pèrsone d'in sèrtin az an foto, an fézan, an triyan le ri, par égzanp, é apré, li ésplik aou. É la, i voi k'èl na plin de shoz a rakonté. É donk, pou moin, i fo pa pèrd sa. Nou la bezoin de konèt tout sa. É nout zanfan la bezoin de konèt tout sa osi. Ouais, ouais, ouais. Mé ke pa si ou koné le provèrb, i di, kan in gramoun i sava, sé in bibliotèk i bril. Ouais, ouais. Ouais, ouais, hein, ouais, donk, lé vré, sa lé vré, vréman, lé vré. É ouais, ben, non, ben, sé vréman bien. É donk, se projé-la, zot la prézanté, rapèl amoin, an 2013. 2013, voilà, sé bon, an juillet 2013, ouais. Ok, sé noté. Voilà. É pi osi, nou la fé osi dan le mèm kad, in livré sur les recettes de tout autour du manioc. C'est le manioc sur un lit de vacoas, le livre i apèl. Le livret, c'est un petit livret comme ça, hein, parce que c'est toujours le quartier de Grand Bois raconte, le livret, hein. Ouais. C'est comme une petite collection, quoi, hein. Et ça, c'est toujours à la CAF aussi, là ? Oui. D'accord. La mèt sa an valèr. Ouais. D'accord. É donk, nou lé parti, lé jan la donn anou dé resèt otour du maniok, resèt lontan, é nou la retranskri sé resèt-la, nou la fé lé resèt, é pi, ben, nou na le ti liv. Ah, ben la, lé gayar. Voilà. Alor, mintnan, alon koz su kalbanon. Ah, parske sa, ma la antandi bokou parlé dé kalbanon de la Kafrine. Oui, bon, mé pou parl dé kalbanon de la Kafrine, ben, sé plito le gid ki sra pli apt ke moin a parl dé kalbanon de la Kafrine, parske mi vé pa tro, oui, anpiété é riskab li na plis de détay, voilà, pli prési. Voilà, voilà. Ah, ben, lé gayar. Voilà. Ben, Madame Abriel, franchement, mèrsi bien, mèrsi pou tout le travay ke ou la fine fé avèk Monsieur Abriel é Monsieur Bayri. Bayri. Monsieur Bayri. Voilà. É mi présiz ke koman kan nou resoi lé touris, sé o kalbanon de la Kafrine, hein. Voilà, sé sa. Ben, moin, oui, voilà, pandan lé zourné, ben, périod 20 désanm osi, é na dé jan la di amoin, zot la bien aprésié lé samoussa. Ouais. É bonbon piman, tout lé bonbon lontan, konm i di. Voilà. É pi, na la zourné du patrimoine osi, fé o kalbanon, sa osi, i fo vnir fé in tour. Oui, voilà. Ben, sé sa, nou lé la osi pou parl de sa, mé i komans èt bien koni mintnan. Oui, oui, i komans èt bien koni. Oui, oui, nana d'moun, oui. Mi pans ke, hein, de plus en plus, moin, mi antann parlé, moin. Donk, sa vé dir ke lé jan i komans èt o kouran. A lokazion, ma alé sur plas pou vizité osi. Ben oui, voilà. É laba, na in gid ki éksplik bien lé kalbanon. Ben la, mi lès ali fé son travay. Voilà, ok. Merci beaucoup, Madame Abriel. Sé sir, laba, sé la pèrsone lé formé pou.